paljon kun ruvetaan hiekat kehittämään? Yksi. Yksi. Kaksi. Kolme. Läks! Mä katson, kas läks nyriks. Ypris keräteen, nyt on töis. Ei, vota kylmä. Tunne on kova. Tunne on selline, et see kõvasti heina niidetud. Masin versus inimjõud. Siim, räägi siis, kuidas tunne on. Mis tunne on? Oi, tunne on... Valandam. Masina käest ära saada või selle käsitööriste käest masinaga ära saada. Aga mis sa teed ära? Hausport. Siis kindlasti kellele see Vikati värk nagu meeldis, siis kohe kriminal-krabinalt algu tee e-lehele ja ennast nederemaale kirja panema ja hooendes hoogu andma.